Nou asize kan li fer nwar, nou manze, nou riye, nou koze dan lakaz, nou get enn ti fim ansam. Hein? David, mo fer mwa strese sa piti la. Donk mwa, mo demann mwa kot sa li kapav ete. Ou zanfan avek ou, madam. Wi, me pou mwa, mo dir ou li gran, pa ti baba nanye, fini gagn 25 an. Ah, Bondie, so papa isi pa kone kot li ete, anba. Tony! Ale. Ki mole, Tony, si ki mole? Vinn sort la, to pou kone ki mole. Sorti lor teras la, epi to pou asize mem laba. Fir fre deor, bann ki pe res deor koumsa? Me mo pe rode si Gavin, mo pe debout lor teras, mo gete si Gavin pe vini. Me pou ti sorti ki traka to pe gagn? Ah, la, to pou fer mwa braye, sort devan televizion la. Sorti, to fatig dimoun, to fre, fre, si pe donn bal. Pa kone ki to pe, to pe fatig dimoun. Me si li al kot ki pa kone ki ariv li, si koumadir, to pa kone si pa li tom dan kanal, letan li pe marse, li pa trouv trotwar, li trouv kanal. Eh, mo la mem. Wi, hein. Mo la mem. Kwa? Ki to pe kriye pou tou vwazin tann twa? Me vwazin kontan ekout koze, ki si mo pa koze, vwazin kouma pou ekout koze dimoun? E fatigan, sa fam la, fatigan, move fatigan. Mo pe koze, mo pe koze, ekoute mwa. Manz lavi, to manz lavi. Mwa, mo manz lavi? To manz lavi, Mary. Mwa? Wi. Kouma mo manz sa? Ar disel pima. Mo manz lavi ar disel pima? Wi. La ki to pe gagn? Se pa bien to dir bann zafer koumsa, selman. Mo pe dir twa koumsa, mo pe gagn traka, mo latet fatige. Eh, get dimoun kouma pe vini, pe manze, zot pe, ar zot fami, lame, zanfan, ler tou dimoun pe mama, papa. Les mwa koze inpe. Li ena anvi sorti, li resi par li, nou ed li, nou donn li koudme pou sorti dan sa move sime la. Aster la, nou bizin omwin donn li inpe konfians pou kone li kapav refer sa, si pa pou li, pou refer so lavi. Me mo fer li konfians, mwa, Tony, ou pa... Me sa manier ki to pe fer la, Mary, pa bon. Atann, atann, atann. Piti la al twalet, ti kapav met enn GPS ar li, li mete. Ena sa, ena sa GPS? Hein? Ena enn GPS, kouma to kapav kone kot sa li ete, si li al twalet, si li pe tir gaz, si li pe bros ledan, si koumadir li mont lor teras, si koumadir li pe dormi anba dra, si koumadir to pe konpran li dan lasam, li al travay, e li rant dan bis, ena sa, ena sa. Sa manier ki to pe fer la, Mary, li pa bon. Pa bon? Li pa bon. Kan nou sorti dan treboul koumsa, nou vini la, nou bizin fer piti la inpe konfians, les li ale, ena so kopinn, to kone, hein, Lucie, hein, enn bon tifi. Me tifi la, enn bon tifi, li. Me selman, to pe konpran, bann dimoun, ena fwa, ena lor later, ena bon dimoun, ena dimoun ki inpe bon, pa tro bon, inpe bon. Ena dimoun ki pa bon, bon. Apre, ena dimoun ki koz boukou. Wi. Eh, kouma to kone? Hein? Kouma to kone? Parski ena enn kot mwa la. Sa, kan to pe pike, to pe kokin to bann fami, tousala. Eh, mo kone, long, mo konpran twa, mwa. Garson, garson, garson. Wi, droge, mwa. To bizin konpran mwa, mwa osi, mo pe rod zafer la. Mo anvi sot dan zafer la, mwa osi, to konpran mwa la. Non, to konpran mwa la. Mo konpran twa, mo konpran twa. To ena garson ti ladan. Nou pas dan sa bann sime la, nou isi. Si ou anvi sot ladan, ou kapav, fode ena volonte. Hein? Ena bann led, tousala. Nou la, get ou mama pe anvi ou, ou kontan ou mama pe soufer koumsa? Non, pa serye, mwa, mo pa trouv mwa serye, mo mama ki pe soufer. Donk, mwa, mo anvi sot dan zafer la, mwa. Me ekout, mo dir zafer la rod mwa, li manz mwa, to konpran mwa la. Tele, mo kapav kone kouma to'nn rant ladan? Kouma to rant ladan? Kisannla inn inflians twa? Mo pa mem kone kouma sa zafer la inn vinn. To pa kone? To konpran mwa la, to anvi mo rakont twa, to anvi mo rakont twa kouma mo rant ladan?